Ja sam Matej Brubnjak, grem v osnovnu školu Drago Žerve Brežca. Pročitat ću tekst Škabelin od besed, ki ga je napisala Mirela Tuhtan. Škabelin od besed. Na našem šufite sega, pa del, valiž, katrid i škatul punih sega, če nekad neke mora bilo i če će morda nekad neke mora bit. Ki put kad me razjade, al kad mi je štufno, skrijem se na šufit. Prebiram po starih igračkah, gledam stare sliki. Ma najviše mi se pježa od pred boro. Prekopaj njegovi škabelini, ki diše po naftaline i vavek najde neč če će me razveselit. Gleda mi kot da je saki njegov škabelin pun besed, a ja saki put kad ga otprem zivučen jušt onuka mi rabi, až ni tegača ne more jedna prava domaća beseda. Kad sam prezvoji, otprem škabelin i najdem besedi, Vešća, Dešpet, Mavrica. Dan mi zajedno lepši. Kad sam žalostan, škabelina zile su besedi, armonika, škerac, supica, regal. Dan zadiši i razveseli se. Kad mi mrzlo, vavek me steple, oganj, ponjava, bušić. Ma nini škabelin od besed vavek odvoji. Uža se dovodit da mi van hiti besedi, kod času. Dešpet, nepravica, lenobarija. Te me besedi razjade, zajedno zaprem škabelin. Jedanput su škabelina pošpijali van. Daž, barufa, falinga. Takove besedi moru ti najlepši dan pokvarit. Zato, ako i vi na šufite imate škabelin od besed, pomalo ga otpirajte. Až vidite i sami, čuda dobrega, ma i fanjo nega drugega, mogla bi storit samo jedna beseda. Cel svet mogla zmutit, kakovu forcu ima naša domaća beseda.